Mampu lôn berhadapan dengan Munkar wa Nakir. Geutanyong lé Munkar wa Nakir, "Man rabbuka?" Tuhanmu siapa? Boleh kita bisa menjawab, "Tuhan saya Allah." Geutanyong lom, "Wa man nabiyyuka?" Nabimu siapa? Alhamdulillah, jawab, "Nabi saya Muhammad Rasulullah." Na teuingat tanyoe bila geutanyong lé Munkar wa Nakir, "Wa ma kitabuka?" Kitabmu apa? Geutanyoe tapeuhafai baroe, "Wa man imamuka?" Siapa imammu? Padahai nyang maksud dengan imam nyang keu kitab. Geubalek bahasa beuôt lé Munkar wa Nakir, "Wa ma kitabuka?" Kitabmu apa? Ladôm ureueng jeuet geujaweueb, "Kitab saya Al-Quran." Geupike lé tanyoe ka abéh. Hana geupeutanyong peulée lé malaikat. Ban geutanyong, "Wa ma kitabuka?" Kitabmu apa? Jeuet tajaweueb, "Kitab saya Quran." Kamu bisa baca? Tidak bisa. Lheueh tapeugah kitab Quran, geutanyoe jeuet tabaca, hana jeuet tabaca. Geubeuntak lé malaikat. "Bagaimana ini?" Jeuet tajaweueb teuma, "Bagaimana lagi malaikat, saya sudah mati." Hadirin kaum muslimin berbahagia, belajarlah Al-Quran. Assalamualaikum teman-teman, sebelum kalian menyaksikan video ini, alangkah baiknya kalian menekankan tombol like, share, and subscribe. Semoga channel ini mendapat manfaat kepada kita semua, insya Allah. الحمد لله الذي أمرنا بالطاعات ونهانا عن المعصيات. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الكائنات وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والكرامات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وارفع لي ذكري ببركة نبيك الكريم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Tuan Khatib, Imam Besar Masjid nyang ulôn tuan muliakan, para ikhwan, saudara lôn mandum, panitia pembangunan, pengurus kemasjidan kemaslahatan umat nyang ulôn tuan hormati, teungku-teungku nyang tuha, kaum ayah mubahagia, bapak-bapak, saudara-saudara para hadirin, kaum muslimin sidang majlis Jumat nyang mantong na dalam rahmat, nikmat serta peuliharaan Po teuh nyang ulôn tuan cintai. Mudah-mudahan dicintai juga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, sebagai mau'izah hasanah pada saat yang sangat berbahagia raya nyoe, marilah geutanyoe berangkat kembali lewat geutanyoe angkat padit-padit boh kata-kata masal alias pepatah yang penuh hikmah, arti dan makna. Yang jauh mari mendekat, yang udah dekat mari merapat, yang udah rapat mari sama-sama kita mendekap dengan penuh khidmat ke pangkuan hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam satu hadis, "At-ta'atu tajma'una, al-ma'siyatu tufarriquna." Perbuatan taat menjadi penyebab kita berhimpun dan bersatu, perbuatan maksiat menjadi penyebab kita bercerai-berai, bahkan berseteru. Dalam bahasa lain, beribadat yuk, jangan banyak alasan. Sembahyang yuk, sebelum disembahyangkan. Sembahyang kamu hal keadaan berdiri di belakang imam, sebelum kamu tidur di depan imam. Hadirin kaum muslimin berbahagia, Allah Subhanahu wa Ta'ala Dari sekian banyak cara beliau memanggil hambanya. Tapeugah uroe nyoe lhèe macam, mungkin nyang na keuseumpatan cuma satu jua. Allah geuhôi hamba geuyue seumayang lewat bahasa azan. Dan geuhôi hamba geuyue jak u haji nyang ka lheueh geuhôi lé Nabiullah Ibrahim jameun. Kemudian Allah geuhôi hamba menghadapnya lewat kaki tangan Malik Maut alias mati. Azan punya dua makna. Yang pertama logat, artinya menurut bahasa, i'lam. Bahasa syarak ataupun menurut istilah, ma urifa minal alfazil masyhurati. Azan padit-padit boh lafai nyang ka masyhur. Wa hiya Allahu Akbar, Allahu Akbar, dan seterusnya. Wa hiya kama qala Al-Qadhi Iyad rahimahullahu taala, kalimatun jami'atun li aqidatil imani mustamilatin ala nau'aihi al-aqliyati was sam'iyati. Ya, maksudnya, dianya azan itu sebagaimana yang telah dikatakan oleh Qadhi Iyad, beberapa kalimat yang menghimpun bagi akidah iman, yang melengkapi akidah itu di atas dua baginya. Yang pertama, aqliyah, dan yang kedua, sam'iyah. Fa awwaluha fihi isbatu zatihi ta'ala. Maka yang awal-awal daripada akidah iman yang terdapat dalam azan, itulah mengisbatkan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peuseubut zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma tastahiquhu minal kamali, dan peuseubut juga sifat-sifat Allah yang terdiri daripada kesempurnaan. Dua macam maknanya peuseubut dan peuseubut sifat Allah bisa tapahami lewat lantunan bahasa azan, Allahu Akbar. Ai a'zamu min kulli syai'in. Allah Maha Besar, artinya Allah Maha Agung daripada tiap-tiap sesuatu yang bukan Allah. Lalu bila ada orang bertanya, "Apa Allah itu?" Allah ismu dzatil wajib wujud. Artinya, nama bagi saboh zat yang wajib wujud. Lalu bila orang bertanya, "Apa itu zat yang wajib wujud?" Itulah Tuhan. Na ureueng tanyong lom peue Tuhan. Jawabannya, al-ma'budu bihaqqin. Saboh zat yang pantas disembah. Hana zat laén yang dijadikan sebagai persembahan. Maka, semakin jauh kita mengerti tentang ketuhanan, semakin kenal kita dengan Allah. Salah sidroe daripada ulama nahu, gara-gara geupeugah lé gobnyan, Allah nyan saboh isim nyang paleng makrifah daripada segala isim makrifah. Dengan ijazah nyan beliau tamong syurga. Nama Allah, sejauh mana tanyoe mengerti zat Allah, maka sangat terpengaruh bila teubiet kalimah Allah lam babah geutanyoe manusia. Maka kalimat Allah yang teubiet daripada babah Rasulullah beda dengan yang teubiet daripada babah-babah yang bukan Rasulullah. Pada suatu hari, hadirin sekalian, di saat kafé Quraisy ka itarek spanduk bak, ka ituléh bak spanduk, "Soe mantong nyang ék puwoe Muhammad, udeb ataupun maté, ulée mantong hana rhoh jaroe ngon gaki pih jeuet cit, akan kamoe bri hadiah 100 boh guda mirah." 100 boh guda mirah, teungku meutuah, adak basa uroe nyoe 100 boh moto Lexus. Padub saboh tanyong bak ureueng kaya. Kan ie babah meureu-reu ureueng teungku. Gigoe ban dua boh isi rhot ateueh geupal dunan hawa keu guda mirah. Konon 100 boh. Lalu ibeudôh asyqan nas, ureuëng nyang paling celaka daripada segala manusia, yaitu bernama si Dahsyur. Dipacu kuda jak seutôt kepergian Nabi Muhammad. Kira-kira 20 ataupun 15 meter keberadaan Dahsyur dengan Rasulullah, geuhadang perjalanan oleh malaikat. Lalu kuda jih nyang jikendran tersungkur di ateueh tanoh, ditreun diseupôt kuda. Dikheun lé kuda, "Eh, hai ureuëng nyang paleng ceulaka, eh, hai binatang, na katutoe kajak lé? Peue kah ka glak keu udeb?" Maken diseupôt, lalu kasihan para malaikat geukalon kuda dipoh, dipoh, dipoh. Maka geutakhliyah alias geubiarkan kuda Dahsyur ibeudôh ikejar Nabi geutanyoe. Di saat keberadaan Dahsyur di hadapan Nabi, dihunus pedang, dikacak peudeueng ateueh wajah Nabi seraya ikheun, "Muhammad, soe peuglah kah daripada ancaman maut peudeueng lôn bak uroe nyoe?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan cukup tenang, beliau geujaweueb, "Allah Subhanahu wa Taala." Pengaruh luar biasa. 'Oh ban dideungoe kata-kata Allah nyang teubiet daripada babah Nabi nyang mulia, si Dahsyur geumeutar, lalu teusungkur di ateueh tanoh, teuploh jaroe, teuploh geunggam, rhot peudeueng bak tanoh. Keumudian geucok peudeueng lé Nabi, geubalah tanyong, "Dahsyur, soe peuglah kah daripada ancaman maut peudeueng kah nyang kana bak jaroe lôn uroe nyoe?" Ikheun lé Dahsyur, "Meu'ah Muhammad, amphon Muhammad, peuglah han peuglah lôn meunyoe keu droeneuh bak uroe nyoe." Lalu hadirin sekalian, geumat jaroe si Dahsyur, geupeureugam peudeueng keulayi. Geukheun lé Nabi, "Dahsyur, laén kali kalau pingin pegang pedang, hati-hati ya." Kiban mulia akhlak Nabi geutanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian, dalam bahasa adzan, Allahu Akbar, artinya geuboh makna a'zam. Allah yang Maha Agung daripada tiap-tiap sesuatu. Kemudian, di dalam adzan nyan terdapat syahadah bil wahdaniyati lahu subhanahu wa ta'ala, biqaulihi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Bukan sebatas kita mengetahui dan bukan juga sebatas kita mengerti. Bahkan kita diwajibkan bersaksi tentang wahdaniyah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah satu zat yang esa. Esa pada zat, esa pada sifat, dan esa juga pada af'al alias perbuatan. Han tuntas pembahasan nyan meunyoe keu lewat majlis pengajian. Geukheun lé ureuëng adzan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dalam kalimah-kalimah adzan terdapat juga kesaksian dengan kerasulan bagi penghulu kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geukheun lé ureuëng adzan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aku bersaksi, sesungguhnya Nabi Muhammad itu utusan Allah untuk bukan sebuah kaum, dan juga bukan sebuah negeri, dan bukan juga sebuah partai, namun kerasulan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh makhluk Allah, mulai dua sakalén jin dan manusia, bahkan malaikat sekalipun, troh bak juj majuj nyang na lam pruet bumoe, bila mereka mati, di saat geutanyong lé malaikat, "I kah toh rasul?" Tetap payah jaweueb, "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kemudian hadirin sekalian, summa du'a'u ila shalah. Kemudian dalam azan, Allah neupanggil kepada sembahyang lewat ucapan ureuëng azan, "Hayya 'alas shalah." Artinya, "Aqbilu 'alaiha, fala taksilu anha." Hadap olehmu di atasnya sembahyang dan jangan bermalas-malas daripadanya sembahyang. Maka meunurot nahu hayya nyan isim fi'il amar deungon makna aqbilu. Kemudian geuhôi lom lé Allah kepada kemenangan. Geukheun lé ureueng azan, "Hayya 'alal falah." Artinya, aqbilu 'ala sababil falahi. Hadap olehmu di atas sebab kemenangan. Dianya sebab kemenangan, itulah sampai maksud, troh bak tujuan udép, nyang sebab jih nakeuh seumayang. Maka kheun hayya 'alal falah nyan geutakkid bagi hayya 'alas salah. Nyang bak hayya 'alas salah ka lheueh na takkid tiga. Oleh nyan takrir, jih ka lheueh na takrir tiga. Wa fihi isy'arun bi umuril akhirah. Watée geukheun hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah, itu memberitahu dengan urusan-urusan akhirat. Peue urusan akhirat? Minal ba'si wal jazai, daripada bangkit dan menual balasan. Kenapa demikian? Litadammunil falahi lidzalika. Karena dikandung oleh kemenangan sampai manusia kepada maksud dan tujuan dengan kata-kata falah. Summa qarrarat takbira lima fihi minat ta'zimi lahu ta'ala. Kemudian hadirin sekalian, watée ka lheueh geukheun hayya 'alal falah, hayya 'alal falah dua goe, geuulang lom Allahu akbar, Allahu akbar dua goe teuk. Keupeue? Tujuan jih lima fihi minat ta'zimi lahu subhanahu wa ta'ala. Karena bak takheun Allahu akbar, Allahu akbar nyan menimbulkan takzim dan hormat tanyoe bagi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, wa khutima bi kalimatit tauhidi, disudahikan azan itu dengan kalimat tauhid, la ilaha illallah. Kenapa demikian? Li anna midaral amri alaihi, karena putaran seluruh urusan dunia dan akhirat di atasnya kalimah tauhid itu. Ja'alanallahu wa ahibbatana indal mauti natiqina biha alimina bima'naha. Bak neujadiakan tanyoe oleh Allah Subhanahu wa taala dan segala geunaséh-geunaséh geutanyoe, terdiri daripada orang tua geutanyoe, mak tanyoe, bapak tanyoe, dan guru-guru geutanyoe mandum, dan ureuëng-ureuëng nyang gaséh keu geutanyoe dari segala saudara-saudara nyang seagama deungon geutanyoe. Di watée maté, beurôh tamarit dengannya kalimah tauhid itu. Lam keuadaan geutanyoe tateupeue deungon maknanya kalimah tauhid, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang pantas disembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu peue harapan untuk roh tamarit dan tateupeue makna jih? Cukup deungon seubatas geutanyoe aphai mantong, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Jawabannya tentu tidak. Karena di saat tanyoe berhadapan dengan sakaratil maut, tuwoe peue nyang ka jeuet, peue lom hana jeuet sama sekali. Gadôh teukeucak teuh, watée takalon Malik Maut hadir di depan mata geutanyoe. Meulam suasana damai, ureuëng teungoh geumbira karena siat teuk bahagia, meucaroh-caroh cit bak geujaweueb. Ureuëng jaweueb nikah, nyan kan lam suasana damai. Oh, nyan kan bahagia nyang teubayang dikeue mata. Tapi lheueh geupeunikah lé bupati, geupeunikah bupati lé geuh nyan sigoe treuk. Kon geujaweueb nikah. Man peue lom lam keuadaan bahaya, lam keuadaan meunakutkan. Maka, untuk bisa menjawab, perlu kepada dukungan-dukungan yang terdiri daripada ilmu, yang kedua amal, yang ketiga ketulusan. Ilmu yang sangkut paut dengan masalah akidah, usuluddin, dan yang sangkut paut dengan furu' syariat, tata cara beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geukheun lé ureuëng jameun, awai agama, Tuhan beutaturi, bék hana meuriri dum tapeucaya, bék tapeudua Allahu Rabbi, sidroe zat nyang suci, nyang Maha Esa. Islam, iman, tauhid, makrifat, óh ka meusapat, Nyang keu nyan geukheun agama. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Maka, 24 jeuem, siuroe simalam, 3 minggu, 7 uroe 7 malam, sibuleuen, 30 uroe 30 malam, sithon, 12 uroe buleuen. Hendaknya beuna langkah-langkah geutanyoe, beuna duek geutanyoe bak teumpat-teumpat ilmu. Bék tapeumada lam siumu udeb dua goe beuet. Nyang peurtama, watée masa ban lahé, geupeubeuet lé teungku. Ka lahé geutanyoe, jak cok teungku lé mak ataupun lé abu. Geuyue azan, ka geupeuturi Tuhan, ka geupeurunoe akidah lewat bahasa-bahasa azan. Óh lheueh nyan sigoe treuk, watée geupeutreun, ka geupeutreun meunyoe bak rumoh Aceh ataupun bak rumoh bak tanoh, geuteubiet u luwa. Ka lheueh geubuka kaos kaki, geupeusa dua kaki tanyoe bak tanoh lé teungku nyang peutreun. Geubaca ayat Al-Quran, "Huwallazi ja'ala lakumul arda dzalulan famsyu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur," geukheun lé teungku. Peugah basa Aceh, sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Nyoe hai aneuëk hai tanoh phon ka bloh. Kajak jeuet beurangkaho. Seunang susah nyoe keunoe kawoe aneuëk meutuwah. Geuteubiet mak tanyoe, geuteubiet mak aneuëk miet dari rumoh Aceh ataupun dari rumoh bak tanoh. Geujak bacut-bacut ngon ujoe aki ureuëng baleueng melahirkan. Óh lheueh nyan ija sawak bak teungoh ulée geutôb kon keunoe ulée. Peue geukheun? Nyan hai nyak, óh rayeuk ka seutôt teungku beuh. Nyan sigoe teuk ka jeuet beuet. Óh lheueh nyan phon pih laju hana beuet sampai maté. Lalu, kiban jeuet geutajaweueb watée geutanyong lé malaikat Mungkar wa Nakir. Sabab nyang geutanyong kon lagée nyang teuhafai lé geutanyoe. Lagée ureuëng pidato ureuëng ku, ka lheueh geuhafai konsep ngon ju keudeh. Beukalon ureuëng ramé ka grogi keuh. Kong peugah peue laén, kon ata nyang ka geuhafai nyan. Mampu lom berhadapan dengan Mungkar wa Nakir. Geutanyong lé Mungkar wa Nakir, "Man rabbuka?" Tuhanmu siapa? Boleh kita bisa menjawab, "Tuhan saya Allah." Geutanyong lom, "Wa man nabiyuka?" Nabimu siapa? Alhamdulillah, jawab, "Nabi saya Muhammad Rasulullah." Na teuingat tanyoe bila geutanyong lé Mungkar wa Nakir, "Wa ma kitabuka?" Kitabmu apa? Geutanyoe tahafai baroe, "Wa man imamuka?" Siapa imammu? Padahai yang maksud dengan imam nyang keu kitab. Geubalek bahasa bék lé Mungkar wa Nakir, "Wa ma kitabuka?" Kitabmu apa? Ladôm ureuëng jeuet geujaweueb, "Kitab saya Al-Quran." Geupike lé tanyoe ka abéh. Hana geuteupeue tanyong peulaén lé malaikat. Ban geutanyong, "Wa ma kitabuka?" Kitabmu apa? Jeuet tajaweueb, "Kitab saya Quran." Kamu bisa baca? Tidak bisa. Lheueh tapeugah kitab Quran, geutanyoe jeuet tabaca, hana jeuet tabaca, geubeuntak lé malaikat. "Bagaimana ini?" Jeuet tajaweueb teuma, "Bagaimana lagi malaikat, saya sudah mati." Hadirin kaum muslim berbahagia, belajarlah Al-Quran. Nabi geupeugah lam saboh hadis, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah." Sigét-gét gata ureuëng nyang pelajari Al-Quran. Setelah dia bisa mengajarkan untuk orang lain. Nyang bék alasan tapeugah lôn teungku ka rayeuk, hana kujeuet beuet lé ka malée aku. Hana peumalée droe deungon agama, hana peumalée droe deungon iéleumé. Jak beuet. Ingat na ngon lôn sidroe teungku. Adék leting lôn jameun. Gobnyan ka lheueh SMA geujak beuet. Aleh entah kenapa kita enggak tahu dan tidak pernah kita bertanya. Ka lheueh SMA u dayah geujak. Óh trok u dayah teungku aleh ba hana jeuet. Tapi hana malée geuh. Geu-eu dewan guru teungoh geuduek, teungoh geumijaeng, teungoh geupiep rukok. Geuba laju Quran cut gobnyan. Teungku nyoe kiban takheun. Hana malée-malée geuh. Ladôm geupeugah, alif baré a, baré i, baré u, a, i, u. Ladôm geupeukaru teungku, karu, karu geuh, hana malée geuh. Hana treb teungku, sithon masa geukuasai Quran ubit. Kemudian geulanjutkan dengan Quran rayeuk sampai geulanjutkan pendidikan gobnyan geubeuet kitab. Alhamdulillah, 7 thon ka malém geuh, geuseumeubeuet 3 thon, woe gampông geupeudong dayah. Na malée geuh? Hana malée geuh teungku sekalian. Na gagal? Hana gagal panen, alhamdulillah. Kaum muslimin dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan nasihat singkat ulôn tuan bak uroe nyoe beujeuet keu nasihat Yang pertama kepada diri ulôn tuan, kemudian kepada hadirin muslimin mandum. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Barakallahu li wa lakum fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Masya Allah, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini. Semoga kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala di dunia dan di akhirat. Barakallah.